Ma MP na senedwa khutu kuti ku Kanengo ku warehouse kuna wakeso kuti zima ID kichanzo vote la chanchazo sezo ndi ma MP anapita makena Samir Suleiman kuoneka so achina George Chaponda ndiye no. Anyway guys, nkhani yoseli nkati mutenti mvereni guys. Honorable Malawi wonse konse kumene muli kuno tili kuno ndi ku Kanengo ku warehouse ya NFRA kumene kuno anthu akufuna kwabwino anatifotokozera kunena kuti NRB atsegula kampu yawo kunoko imene akugwiragwira zipangizo zovotera makamaka ma ID. Ndiye tafika kuno tapezadi magadget yawo NRB wo ndamenewa amene mukwaonawa amene wandi magadget NRB amene akugwirisa ntchito kunoko ku warehouse ya ku Kanengo ku NFRA. Mukaona mulima computers magulu ochulukirapo ndithu komanso tapeza kuti kunoko ma ID amene akugwira nawo ntchito ma ID amene ali kuno konse kuno warehouse yonse imene mukuyioneramo mukayangana pansipo pali ma ID okhaokha ma ID onse amene ali pansipa ndi a boma la Lilongwe. Ndiye makatoni ena ndi awa amene ndi a boma la Lilongwe, makatoni ena ndi awa a boma la Lilongwe, makatoni alipo ndithu osiyanasiyana, majumbo ena ndi amenewa, ma ID amenewa, makatoni onsewa zonse zimene zili apapa zimene mukuzionazi zonse zimene mukuzionazi ndi ma ID amene Amalawi agwirise ntchito kufuna kuti akavote, ndipo ndi alilongwe okha amene ali kunoko. Holo yonseyi mwayikidwa ma ID alilongwe. Sitiziwa kuti zifukwa zake ndi chani kuti abwere ku NFRA. Ndiye tiona kuti zitha motani koma umumu ndi mu warehouse ndithu ya NFRA kumene amasungirako katundu apakira bwinobwino zinthu zawo, matray awo ndi kupereka mpata ndi kubisala. Inuyo ku Kanengo mukukudziwa kumene kuli NFRA ndi mkatikati mweni mwa Kanengo ndi kumene kukuchitikira izi. Ndiye ifeyo ngati aphungu anu tinaona kuti ndi bwino tifike malo ano tizazionere tokha, tikadzionera tokha kuti tikhale ndi information yogwirika. Ndiye pakadali pano tili ndithu mkatikati mwa warehouse ya NFRA kunoko kuli Longwe. Mmenemo ndi mmene zikuchitikira. Tili limodzi ndi a leader of opposition komanso ma members of parliament aku opposition. Timangofuna tigawane nanu zimene zikuchitika kunoko kuli Longwe. Zikomo kwambiri. Chimfwiri mbwiti chamavoti chimfwiri mbwiti chalilongwe chimfwiri mbwiti chopera mavoti chimfwiri mbwiti chamavoti. Get as much information. Utenga kwa Malawi nonse wakumudwa unena kuti lachinayi next week registration ya phase 3 kaya phase 2 ikuta. Ndicho kumudwisa kwambiri chimene ndikukuyankhulirani pano
ndichakuti kaya wina afune asafune Chakwera ndi paulendo. Chakwera paulendo mundimve. Ine Rayton Mangochi ndikunena kuti Chakwera paulendo. Reason watilephera. Tinayesa kumpasa zimene anatipusitsa. Atakuta nyemba zake kwa Assemblies of God uko. Kulalika ngati mbusi chitsiru. Zinthu zawo chitsiru ife sitifuna. Kutinamiza kunena kuti apita Mutharika akulakwitsa dziko lino. Koma zinakhotera iwo wabweretsera pano ndi kuwapatsa mpando uwo lero ndi wakanika. There is no way Chakwera angadutsenso 2025 ndikunena ine Rayton Mangochi. Mundione nkhope muione chimwendo ione. Ndamva iwe Annabel Ntalimanja chitsiru wameki iwe. Komanso iwe chitsiru Sambo wa NRB ukunena kuti ife siziteka kuti Phase 3 iteke chifukwa ndalama mulibe agaru inu anyani inu munditukwanitsa ati nditukwana. Ndalama za kwa amanu, ndalama za mbuyani. Foolish nonsense. Annabel Ntalimanja stupid. Mphatso Sambo very stupid. Ndalama zimene tikugwiritsa ntchito pa registration ndi misonkho yathu. Munapanga matakitiki au chitsiru kuti kuno kumpoto. Musatilembe mokwana komanso kumwera uko. Munalembana mbuzi zanu za ku Central Region izi kuna kuti avotere zinyawu zivotere Chakwera. Palibe siziteka. Nonsense. Siziteka. Mupangaso kuti registration opposition wake up. This is Rayton Mangochi calling you to wake up. Chisankho ichichi ameke abwerezeso. Anapanga matakitiki umboni ulipo. Musalole. Chakwera walepera poera. Taonani lero boma lake likupeleka measures, almost measures. Kunena kuti ma diplomats kapena ma ambassadors azikatenga ndalama zongo kwana $15,000 pa mwezi. Ndalama zaini yake mukazipange control. Yeye wanyamuka panopa ali ku Dubai uko akungokhuta kumene koko. Ndikumati ona ife ngatabara yozungulira mitu. Akunama Chakwera mumuuze Chakwera video hii mumutumira Chakwera kuti Rayton Mangochi ufune usafune 2025 pa 16 ikamaza ti 4 koroko iweyo chako cha tiratu kuribeso ku State House amalawi mufare zilimbe musaopchezedwe musanamizidwe kaya mbuzi zimenezi zizibwera ndi ma 5,000 kuti maonese zaunzika kapena zovotera. Please amalawi don't be stupid. Musakhala zitsiru chifukwa cha 5,000. Mukundimva mundione bwino ine sindimadya chamba sindimwamowa. It's naturally. Some of you may think kuti ine ndimadya chamba. Ai Chakwera watikwana. Chakwera chimuntu cholepera, chibusa cholepera, chisatana chinjerekezi. Chichakwera chichakwera. Chokanika kulepera kuchiuzira masamu. Dari sokabambe kulangula kuti ikono mema enda chonchi. Koma aye Chakwera sasa teka president huyu. Annabel Ntalimanja upange budget. Registration mkubweleza kaya mufune musafune. Apita Mutharika adalisoka bambe aino kichihana mukambirane saizi umboni ulipo. Ine ndine Rayton Mangochi. Like, share, Malawian cameras, right.